Di ulaonta on, mariaia hita saluhutna dijalo, jala dipasupasu Tuhan hita. Hupasahat hami ma songon demban tiar nami tu hamu parmusik nami, asa taguli ulaonta di bagasan sadari on. Pasahat hami ma. Gabe, amang, gabe, gabe. Parmusik nami. Gabe. Asa marmula ma na uli, marmula na denggan di hami tumpahon ni Amanta na martua Debata, mulaon nami ma ulaonta di sadari on. Naeng hami marga Simanjuntak dohot suhut sihabolonan. Naeng alualuhon damang ma. Olo ma. Asa naeng udotan nami ma ulaon nami, sian na mamuhai sahat tu na manongai, sahat tu mangujungi. Na parjolo di hamu parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Ala marhaporseaon tu Debata Jahowa do hami, na manompa langit dohot tano dohot saluhutna pangisina. Aluhon damang ma tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma parmusik nami. Ingot do hami di sahala ni ompung nami na pomparhon hami, marga Simanjuntak, Sitolu Sadena, boru bere dohot ibebere. I ma boru Sibosihon, boru Sihotang. Ingot do hami, aluhon damang ma tu ompung nami Mulajadi Nabolon. Mauliate ma parmusik nami. Ala di bagasan sadari on ro do saluhutna na huontang hami, na huparsangapi hami, amanta raja dohot inanta soripada. Aluhon damang ma tu saluhutna na liat na lulut. Mauliate ma parmusik nami. Asa marmula ma na uli, marmula ma na denggan di ulaon nami sadari on. Baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma parmusik nami. Gabe, gabe. Uhuton nami ma tutu gondang sombasomba, asa husomba hami amanta raja inanta soripada na liat na lolo naung ro di ontangan nami di pogu ni alaman. Baen damang ma. Gabe. Mauliate ma pande nami. Gabe, gabe. Nunga hupasahat hami be songon somba nami tu amanta raja inanta soripada. Di tingki on, ingot do hami di angka tangiang ni da sahala ni ompung nami, di hami na martinodohon. Naeng marhite las ni roha nami, di pogu ni alaman nami, naeng mangaliat ma hami. Adong do hata ni situatua na mandok, dibuat ma tano liat dibaen tu panuhatan. Naeng mangaliat ma hami di pogu ni alaman on, asa baen damang ma gondang liatliat i. Hasuhuton ma dohot pengantin. Mauliate ma parmusik nami. Gabe ma, gabe. Nunga be huliat tong hami di balga ni rohanami pasupasu ni Tuhan di tingki on. Anggiat ma tutu ditumpahi Amanta na martua ulaonta sadari on. Liat ma panggabean parhorasan di hami, tarlumobi ma di suhut ni anggi doli. Ima tutu. Nuaeng on pe, naeng ma ujungan nami ma tortor nami, asa baen damang ma gondang sitiotio, laos padomu damang ma tu hasahatanna i. Gabe.